Tentunya jangan lupa support channel ini dengan cara like, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan semua, selamat datang kembali di channel Macam Khasiat. Pada kesempatan kali ini kami akan berbagi sebuah informasi mengenai bahan alami yang ampuh untuk menyembuhkan segala macam penyakit pernafasan. Namun sebelum lebih jauh, saya ingatkan kembali, jangan lupa subscribe dan klik loncengnya. Mari dukung channel kesehatan ini agar bisa memberikan informasi menarik lainnya. Bagi orang yang lahir dan besar di kota metropolitan seperti Jakarta, mungkin tidak mengenal tanaman ini. Tetapi bagi orang yang tinggal di daerah pedesaan, tanaman ini sangat dikenal. Kebanyakan orang mungkin mengenal tumbuhan patikan kebo sebagai gulma atau hama pertanian. Tanaman ini biasanya dianggap sebagai hama yang mengganggu dan sering dibersihkan serta dibuang begitu saja. Tetapi penelitian terbaru menemukan fakta bahwa ternyata tumbuhan yang selama ini sering dianggap sebagai hama dan diabaikan begitu saja memiliki manfaat yang cukup besar dalam kesehatan. Salah satu manfaat tanaman patikan kebo yaitu untuk mengurangi gejala gangguan pernafasan. Salah satu manfaat dari tanaman patikan kebo yang paling dikenal adalah dapat mengurangi gejala gangguan pernafasan atau asma. Hal ini karena patikan kebo memiliki kandungan yang mirip dengan obat anti-astatik yang dapat memberikan efek rileks terhadap saluran udara atau bronkus. Selain dikenal sebagai obat asma, tanaman ini juga sering digunakan sebagai obat tradisional untuk beberapa jenis penyakit seperti tenggorokan, batuk kronis, dan bronkitis. Caranya bagaimana? Caranya cukup mudah. Anda ambil 3-4 tanaman patikan kebo. Setelah itu dicuci bersih, potong-potong, dan rebus menggunakan 2 gelas air bersih. Rebus sampai mendidih. Lalu setelah itu saring ke dalam gelas. Minum herbal ini setiap hari, maka insya Allah dalam waktu dekat segala macam gangguan pernafasan Anda seperti asma, sakit tenggorokan, batuk kronis, dan bronkitis akan segera sembuh. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga video ini bermanfaat dan menambah wawasan baru bagi Anda. Tonton juga video lainnya di channel Macam Khasiat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.